Kardom donmarli atum, itum Karbi akhei penang an kethek kere atum lapen ke talented kedo atum nangdotanglo. Lapen ke penang an kethek ser a YouTuber atum sitame dolo. Bonsitame itum akhei chingthurdunde, angsong aledunde, kepaphidun longji kopi apot? Athe itum Karbi hijan angbongsi chekham khe chelang un-e thepik an do. Laso pen ajok kepaprangdun thekthe, kepaphidun longji. Komane jongsi kopine kethek chepaklanglo putangte kelang selet kangton hahaji. Tangte lapuson pen ke Karbi atum chingthurji ma, angsong an ledunji ma? Kopi apot Karbi atum chingthurdundedet, angsong an ledundedet, paphidun hu? Pini labangso video aputhak chethan sinang laso video along. Tangte video le pangcheng lonang. Itum Karbi akhei nonpu anta prek prelang, kachelang selet, kachelang un-e pu thepik an do. Komane keheno dak abang aphanta kelangdun un-e lapen ke kemesen aphanta kaheno si kelong kangnek choi lahahai. Itum Karbi akhei penang an mesen YouTuber atum dolo, bonta klemkle ingtonlap atum si onglo. Kopi apot? Kelangdun un-e pen ajok. Thekser lapen ke kemesen adim ta trodun rong lapen ke bad comment si pidun thu rong. Lasi lahai pen henlo ilitum Karbi atum kachingthurdun i-e ke. Ne YouTube klemkle aphrang 2020, of course, Jinu Vlogs lapen ke Mukrang Bey ke-et aphan lo favorite ke. Lapen ke laso along inut so-arlo YouTuber do, laphan lo most favorite ke, Hunmili the Karbipi pu. Bonta non ke Hunmili pu ansi chebichok. 2020 along alang isi video ke-upload pon do, Karbi atum alam kepakeng aputhak. Ahok video mesen lapen ke a video mepik an. Bonta Karbi akhei atum kaprek ulta akeheno si kelong thu, bad comments dodun thupik. Lapen ke alang bad comments ka-reply a video sitame do, bad comments penang an atum kipi juno pikpik an. Lahai pen ajok lone pine alang YouTube ahin abang ke ingtonkok, klemkledetlo, quit detlo. Lapen ke lahai a video anta alangli chi-remove et, delete et. Isi hini vlogging video cholo kedo. Lasi lahai pen henlo ilitum Karbi atum kachingthurdun i-e ke. Chingthurdun nangji pu ke pubom, bonta bang aphan kelang selet ta thethupik ingtonte. Kemesen YouTuber atum do-olo, video mesen kevan, lam ju mesen kevan, bonta latum aphanta bad comments lapen ke ketrodun atum do thupik. Neli video, neli long mata lason, neli jonghe le lam keme video le van sitame bad comments vangji. Inut Karbi a YouTuber do, kemesen aphanta roast lapen ke keheno dak aphanta roast. Lason henlo Karbi atum aning ke. Kemesen aphanta kepahenodunji kabor-i, jakong kepabobdun. Itum Karbi atum kachingthurdun nangji development ta lo. Politician atum klemkle, development project kepachingthur akam klemkle putangte rat atum ning kipung ning thiponpo. Karbi atum aphan chelangle pu pen ajok. Lasi Karbi Anglong alongri chot kali, Karbi arat mata chingthur nangji lang. Bonta kepaprangdunji kali, Karbi hijan angbongsi chelang un-e thepik. 2022 along lo Jinu Vlogs inut keboidet asarpi aphan kerap pen hem kekimpik. Halaso asarpi kedo athai ta ave, ahem pre thang anpin. Jinu Vlogs kanghon kangjinso pen hem kimpilo. Bonta halaso video along penang an a Karbi atum ke bad comments kipidun atum ta dothulang. Lasi ladak pen ta langnon, konatsi Karbi atum kachingthurdunji. Lasi kachingthur nangji lake itum alongri mata lo, lapen ke itum akhei mata chingthurdun nangji lang. Kethekser aphan kepabobdun akam abang ke klem nangne. Komane YouTuber jongsi Hindi, English pen jongsi video selam pulotangte nangli Karbi kalima, bang akhei alam si ningjedet pupu. Kedamtang PGR, VGR alam aputhak actress Lily Rongpharpi atum media athengno lam ningjelo English pen. Ladak sitame lo, pilo Karbi alam thekthedet ma bang alam pensi ningjedet pu. Itum Karbi akhei atum anke PGR, VGR alam kesung chinidun laplo. Bonta bang akhei atum ke chinine lang. Lasi English pen kaningje ke lake kemesen akam lo. Bang atum ta nangchinidunpo. Lasi laso kamatha abang itum chelar nangji lang. Penang an atum ke laso bad comments kacharju un-e, katolerate un-edet pen ajoksi kangtonkok, ingtonkok atum dolo. Lasi itum akhei ke chelang un-e thepik, bad comments le vang pusitame ignore ponbom, delete ponbom ra klem abang ingtontedet, klem ponbom nangpo. Lasi pini a video ke la-ansi kangton ponlo. See you in next video about Karbi atum konat pensi nangkeklang. Laso a video alam aputhak le chethan lonang. Tangte pini a video ke la-ansi kangton ponlo. Thank you so much. Bye bye. Kardom.